nature. This is a video talking about the news about today's nature, the UK's famous science magazine's website. ほい。こちらのビデオはイギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿された記事をわかりやすく解説していこうというものです。はい。ビデオよりそうそうね、動画言うた方がいいかもね。はい。OK、じゃあ today's time 行きましょう。はい。Beyond Terminator, Squishy Octopus heralds new era of soft robotics. ターミネーターを超えろと。タコ型ロボットが新たなロボットの先駆者となる。えらい話ですよね。ターミネーター言うたらあれですよね。人型ロボットですね。人型ロボットを超えるのはタコ型ロボットだと。いやーもうね、10年、20年前の人に言うたら笑われますよね。タコの形したロボットが人型のロボットを超えると。さて、なんでタコがいいんやと。欧米人はタコが嫌いなはずじゃないかと皆さん思われますよね。そうなんですよね。タコってね、欧米で言うと悪魔の化身だとかもなんだとかね、散々言われるんですけどね。そうなんです。日本だと結構人気のあるメンダコっていうね、深海のタコがいるんですけども、向こうに言ったら悪魔の化身とかが散々ですからね。もう学名からしてその悪魔がどうのこうとかいう名前になってますからね。いらんこと話しました。何しろタコがいいのは何がええかって言ったらいろんなとこにぐにゃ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 入っていけるのがいいんです。足でね、ニョロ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 、瓶の中からズボンの中からタコツボ言いますね。それがええんです。っていう話を今からしようと思っているところです。OK ですか？ First, I talk about in English and second in Japanese. Okay, let's start. First, I talk about in English. That's soft. It looks like an octopus. And that machine is about 2 centimeters. And it is running the cutting edge of soft robotics. In a sense, the soft robot has been forced on many researchers. It can going into by using it going to very closely placed by using their body squeeze, and it can use and touch and touch the very sensitive object very safely. But it is difficult to make. It's difficult to make the soft core like engine or the brain or a switch valve is very difficult. It is very big challenge for the engineers. And then this octopus is made by the silicon rubber, and that brain is made by micro liquid. And this robot uses the liquid and gas instead of electricity. And this robot's brain can communicate with the the lips by using 3D channel embedded by their body. When making the body, the researchers used silicon polymer, and use and mold, and then and then they injected the special ink for maintaining the form.
Many of robots use the energy to the combustion air, but it limits their movement. So this octopus use chemical. The fuel is 50% 50% hydrogen peroxide. Yeah. When they exposed the platinum, it becomes the water and oxygen, and the gas is brushed, and it becomes energy. This robot can move 8 minutes by using 1 milliliters energy. They cannot very particular moving, and they cannot do the ability for moving like octopus. But in the future, they will become more and more complex and difficult work we do. Now the researchers are trying to remember the robot, not only do the pre-programmed moving, but do the reprogramming. This octopus will do a revolution to the soft robot. はい、日本語行きましょうか。はい。タコです、タコ。そうなんです。ふにゃふにゃした2センチぐらいのタコみたいな機械はですね、まさにソフトロボティクスの先端を走っていると言えるようなロボットでございます。最近こういう柔らかいロボット、ソフトロボットに注目が集まりつつあります。普通のロボットやとね、カチカチでなんか狭いところに入っていきませんので、ね、四角いね、そうですわね、よう見かけるカチカチしたロボットとちゃいまして、狭いところに形を変えて入っていったりすることもできますし、そういう柔らかくて繊細な物体も触ることができます。ソフトロボットならね。ただこういうロボットを作る上で重要なのは柔らかい中心の部分。要するにエンジン、動力源ですね。あとは失礼しました。エンジンとか脳とか、そういうのを作るの難問です。エンジニアたちにとっては非常に大きな問題です。そこで、このロボットでは、まず、体はシリコンのゴムでできております。そして脳はミクロ流体、要するに液体でできているわけです。そして、そういう伝達とかそういうのは液体とガスを使って伝達を行います。人間に近いですね、ここまでことね、ほんまね。生き物に近いですわね。また、このロボットはですね、体に埋め込まれた 3D チャンネルというのがありまして、これで腕と会話することができると。で、体を作る上で、なんかインクを使って、そういうシリコンポリマーの型を維持することができるようにしていると。まあ、俺、わかるようなわからないようなやったんですけどね。そしてまた、普通のロボットというのは動くときに圧縮空気を使います。しかし、その圧縮空気を使うためのボンベを例えばこのロボットの中に入れると形が制限されてしまったり動きが制限されてしまったりしますので、このロボットは化学反応を使って動きます。過酸化水素を使ってこの過酸化水素がプラチナにさらされるとそれが水と酸素に変わりますので、その水と酸素に変わるガスを使って動くと。そしてこのロボット 1ml の燃料で8分間動き続けられます。当然8分では特別な作業はできません、このタコロボット。また本当のタコみたいにうねうね動くこともできません。しかし
将来的にもっともっと研究がうまくいって能力が上がればさらに複雑な動きができると考えられています。今後研究者たちはロボットに学習能力をつけさせようとしています。プログラムした動きをするんじゃなくて、プログラムを自分で書き換えて考えて動けるようにすると。このタコがですね、将来的にロボットに革命を起こすかもしれないということでした。This video is by まさひろメモラー。Thank you very much for listening. こちらのウェブサイトにね、動く様子も載ってたりするんで、また良ければということでございます。Okay. Goodbye. あら。